tanticchia ccà, oh. E non moru nesciri, va, va. Sta niscennu, sta. Ah, nisceru, finalmenti. Tutti pezzi di na lira su. U picciriddu s'ammuccia i sordi nto caruseddu, oh! Bonasira, zia! Vicinzinu, e comu trasisti? Ah, mentri ca vui l'aviti pi viziu di lassari sta porta aperta. Iu, to ziu, è sempri iddu ca lassa a porta aperta. A propositu, è prontu zù Tanu? Sì, sta vinennu, sentiti ca ora veni. Sì. Vicinzinu, assettiti, ca mi stai facennu girari a testa, forza, ca ora veni to ziu. Ma pi curiosità, ma vossia, chi è ca fa cu stu caruseddu? Oh, lu carusi! U caruseddu di to ziu è! Ma comu non si vergogna a data so 'i ammucciarisi i soddi nto caruseddu? È terribili, chiddu pi li dinari dassi l'arma macari o diavulu! A natura, zia, chi ci voli fari? Ma vossia, mi non ci allarga a ucca, s'annunca u po' jittari. U caruseddu è caruseddu finu a quannu havi a ucca stritta. Allura sì ca si po' jessiri sicuri ca nuddu l'ha tuccatu. Ma na vota ca si ci allarga u puttusu, chi garanzii po' dari cchiù? Vogghiu diri, si unu ci po' nfilari i jita senza lassari traccia, finisci u controllu, no? Tranni ca u patruni non trova latru suprafattu. È giustu, zia? Allura sì, allura. Allura sì, allura sì. Ma chi è ca stai dicennu? E chi dicu? Parra di na certa manera ca a mia non mi pari naturali. Eppuri è naturalissima, zia. Ma tutta sta filosofia, tutta sta serietà pi un caruseddu. Sì. Non mi pari, non mi pari. L'importanti è ca mi capisciu iu. Sì, ma u ziu chi fa? Veni o non veni? Avemu chi fari, non è ca ni putemu mettiri ccà a perdiri tempu. No. Vicinzinu, ma chi è ca hai fari? Teni nta sta seggia comu un vermi. Si vidi chiaru ca si nervosu, eh? Ma dimmi la verità, chi facisti chiacchiri cu cummari? Chiacchiri? E quannu mai, matri? Cu na mugghieri esemplari comu a idda, ca mi voli tantu beni. Bonu, bonu, haiu caputu. I soliti nuvula tra maritu e mugghieri. Ma nenti, nenti, chisti su nuvula ca passunu. Passunu, eh? Passunu. Tranni ca su nuvula di malutempu e di tempesta, zia. Ah, già c'è fora la tempesta. Ma mi dicissi na cosa. Chi c'è? Ma Paulu havi un pezzu ca non lu vidu. M'ha datu, non sacciu, comu l'impressione ca mi sfui. Tempu fa u 'ncuntrai nna chiazza. Iddu comu visti a mia, u sapi chi fici? Tuppiti e canciau strata. Canciau strata? Sì, canciau strata. E picchì canciau strata? Ah, chi mi cunta a mia? Ah, figghiu miu, veramenti ca oggi non ti scuru, va. Ah, non ti scuru? Ma se to cucinu Paulu ti voli beni. A mia? A tia, a tia. Ma vossia, sicuru è ca voli beni propriu a mia? Ca certu! Tu non si maritu di Mara chi è so cucina? Perciò, vulennu beni a Mara, voli beni macari a tia ca si so maritu, vai. Ah. Ma iò chi ogni chissi comu un gagghiu, ci fazzu una bella ramanzina. Ma chisti su cosi ca si fannu nna parentela? Ma cosi. Ecco. Zia! Che c'è? C'è bellu malu tempu preparatu, eh? Visto, visto. Vediamo cu c'è. Oh! Ehi! Don Michelino! Don Michelino! Aspittati! Sì, aspittatimi ddocu, ca v'haiu a diri na parola! Sì, comu scinnu, eh? Aspittatimi ddocu! Zia! Che c'è? A scinniri a parrari cu don Michelino, eh? Va bene, a porta è chiusa! Ah, comu nesciu u ziu, mi ci dici ca aspettu ddà sutta, prima chi poi...